Las fuertes lluvias no cesan en Caracas ni en gran parte del territorio nacional. Y es que durante las fuertes precipitaciones caídas en varias zonas de la capital la tarde de ayer, lunes 30 de octubre, usuarios en redes sociales reportaron que un hombre presuntamente escolta terminó arrastrado junto a su moto por una corriente de agua registrada en el encantado municipio de Latillo. Para ver esta noticia completa, ingresa a nuestro canal y en la sección de videos podrás encontrar gran variedad de noticias completas.